Ayan, tara na. Taram, tingnan natin kung anong bagay. Tara na. Ayan po. Si Annie Antaw. Antaw! Hindi malaman kung ano susuotin. Sinuot na. Oh. Ito mo, ibibot ka. Ikot. Doon uli. Yan. Salam. Assalamualaikum. Uy, salam. Ayos ah. Nasaan yung asawa kong maganda? Sino yan? Oh, Hala. Hala. Happy birthday! Eid Milad. Happy birthday! Eid Milad. Happy birthday! Ang galing mo. O, yung gift mo. Salamat. Dumating ako, wala pang kiss. Dapat may kiss. Happy birthday sa iyo. Ano yun? Ano yun? Wala na. Ako lang nakakalam nun. Si Fede. Siyempre, galing kay Apo. Yung original. Suotin mo. Yan. Baliktad. Sana all.